vos efforts héroïques d'aujourd'hui. Vous avez fait preuve de courage et de volonté. Mais votre entraînement ne peut être complet sans une dernière leçon spéciale. Car le meilleur moyen pour devenir un héros est d'apprendre des autres héros. To all recruits, thank you for your heroic efforts today. You have shown great courage and determination, but your training cannot be complete without one last special lesson. Because the best way to become a hero is to learn from another hero. Launching special protocol in 5, 4, 3, 2, 1. Je vais bien. C'était prévu, bien sûr. Dites rien, monsieur Stark.
after one another, as if we were one single child. En vérité, je suis Iron Man. Mais vous le saviez déjà, non? Merci de vous être entraînés aujourd'hui. Ensemble, nous sommes plus forts. To all recruits, thank you for training with us today. We are stronger together. This special lesson is now over.